Willkomme bei Auto Review X, schön sinde dabei. Hüt nemmed mir eu mit e ganz spezielle Reis in die Welt vom absoluten Luxus. Wo pure Macht und wo eure Automobilphilosophie, wo hüt nur no sehr seltens find isch. Mir redet über es Auto, wo entschied num fahr will sondern e Statement setz will, de Cadillac V16 226. Im Jahr 2026. Seit Cadillac mit dem V16 das Luxus nicht einfach mit Trends geht, sondern mit Charakter. Während viele Hersteller immer mehr auf Vorsicht, Downsizing und neue Zurückhaltung setzt, zeigt Cadillac ganz klar: Mir gehn unser eigen Weg. Der V16 isch kei Kompromiss, kei halbherzigs Projekt, sondern es klares Bekenntnis zu klassischem amerikanischem Luxus, modern interpretiert für eine neue Generation. Sobald mer vor am Cadillac V16 steht, merkt mer sofort, dass das kei normales Auto isch. Der Preis isch enorm, aber entschied aufdringlich. De Wagen wirkt souverän, ruhig und selbstbewusst. Die Front wird dominiert vom gross, elegant gestaltete Kühlergrill, wo Stärke ausstrahlt, ohne protzig g. De vertikale Lichtsignatur isch typisch Cadillac, aber feiner, moderner und technologischer als je zuvor. Bei Tag und bei Nacht erkennt mer sofort: Das isch es Flaggschiff. De Karosserie isch lang, breit und tief. Jede Linie isch bewusst gesetzt, jede Fläche wirkt durchdacht. Vo de Seite erinnert de V16 a klassische Luxuslimousine, aber mit dem Designverständnis vo hüt. Chrom wird gezielt eingesetzt, nid übertriebe, nid kitschig. Felge sind gross, elegant und unterstreichen de ruhige, kraftvolle Charakter vom Auto. Am Heck zeigt sich de Cadillac V16 modern und clean. Schlanke Rücklichter ziehen sich horizontal und geben dem Fahrzeug optisch no mehr Breite. De Stand isch stabil, fast monumental. Das Auto schreit entschieden nach Aufmerksamkeit, aber es zieht sie automatisch an. Herzstück vom Cadillac V16 2026 steckt unter der Haube. Ein V16 Motor isch hüt fast scho es Mythos. Cadillac hat sich entschieden, genau das zurückzubringen, aber intelligenter und kultivierter denn je. De Motor läuft ruhig, sanft und kraftvoll. De Sound isch tief und souverän, nie laut, nie aggressiv. Es isch ein Klang, wo Vertrauen schafft und Stärke vermittelt. De Leistungsentwicklung isch linear und entspannt. Egal ob im Stadtverkehr oder auf der Autobahn, de V16 liefert Kraft ohne Stress. Bei Bedarfsfall isch de Beschleunigung beeindruckend, aber immer kontrolliert. Das Auto dreint nid, es zwingt nid, es ladet de Fahrer ein, Entspanntes Fahr und Fahrt zu Single Quotes gniesse. Trotz dem riesige Motor hat Cadillac moderne Technologie integriert. Hybrid-Unterstützung, intelligentes Zylindermanagement und fortschrittliche Motorstorage sorgt dafür, dass der Verbrauch im Vergleich zur Leistung überraschend vernünftig bleibt. Natürlich isch das kei Sportauto, aber es zeigt, dass Luxus und Verantwortung hüt zusammengehören. Im Innenraum erreicht der Cadillac V16 es Niveau, wo man nach Lounge als nach Auto fühlt. Hochwertiges Leder, fein verarbeitetes Holz, Aluminium und Glas schafft die Atmosphäre vo Ruhe und Eleganz. Jede Oberfläche fühlt sich edel an, jede Naht isch perfekt. Da merkt mer, dass Cadillac nid num Luxus imitiert, sondern Verstande hat. S Cockpit isch modern, übersichtlich und fahrerorientiert. Grosse Displays liefern alle wichtige Infos, aber ohne Überladung. S Infotainmentsystem isch schnell, intuitiv und perfekt integriert. Navigation, Medien, Fahrzeugeinstell, alles läuft flüssig. Trotzdem setzt Cadillac bewusst auf physische Knöpfe und Drehregler. Für ihr natürliches Bedingfu HL. Der Platz im Innenraum isch grosszügig, vor allem am Fond. Hintere Sitz biete Luxus auf First Class Niveau. Massagefunktion, Sitzheizig, Belüftig, eigene Klimazone und Entertainment-Möglichkeit mache lange Strecken extrem angenehm. Für Chaufferfahrt isch de V16 ideal. Aber o als Fahrerauto überzeugt er mit Ruhe und Komfort. Akustisch isch de Innenraum hervorragend isoliert. Wind und Fahrgeräusche sind kaum wahrnehmbar. Selbst bei hohem Tempo bleibt alles ruhig und entspannt. Sis Premium Sound System sorgt für en klare, volle Klang. Perfekt abgestimmt auf de Innenraum. Fahrwerk und Lenkung sind klar auf Komfort ausgerichtet. De Cadillac V16 gleitet über die Strasse. Unebenheit verschwindet fast vollständig. Trotzdem fühlt sich s'Auto stabil und sicher an, in Kurve bleibt er ruhig und kontrolliert. Das isch kei Sportlimousine, sondern es Luxusfahrzeug, wo Gelassenheit vermittelt. O im Bereich Sicherheit isch de V16 auf dem neuesten Stand. Assistenzsysteme wie adaptiver Tempomat, Spurzentrierung, Notbremssystem, Totwinkelassist, 360 Grad Kamera und Nachtsicht-Technologie unterstützt de Fahrer, ohne ihn zu bevormunden. Sicherheit wird do als Teil vom Luxus verstanden. De Cadillac V16 2026 isch kei Auto für jedermann. Er isch für Leut, wo Individualität schätzt. Für Leut, wo nchi mit Mainstream fahr wend. Er will nchi die europäische Luxusmarke kopiere, sondern bewusst anders sei. Und genau das macht ihn so speziell. In einer Zeit, wo viele Autos immer ähnlicher werden, setzt de Cadillac V16 e starkes Zeichen. Er zeigt, dass Charakter, Identität und Emotion no Platz hond. Für all die, wo Luxus nich nume als Statussymbol, sondern als Erlebnis verstehnd, isch de Cadillac V16 2026 mehr als nume es Auto. Es isch e Statement, es Erlebnis und es Stück automobilistische Zukunft.